grangai ai kana tini chini yang asram bari amsayo 10টা bisini diye je tini ni je Pandawa jot phaimanja penai jot mafa tako bukana rono belai hambai chung belai kai khatungo belai kai tongsogo tini ni sal o salo chini World Indigenous Day sal boklayo awni megai tini hai sal special salo nor jotron belai kai hambai te World Happy Indigenous Day no nor jotron wish kayo tini wadi pamdeni bising pano junjot to chini param chini hasteni development is samuni bising dei chini siklaroni future ni magai chini forest department chini sani bising dei jung tini chini param chai 10টা ডিসি প্লেস chini siklarona kaisa buskani thinami boni thumrong ni bising kotebo boni simani rumani tebe active khainai magai tini forest department bising dei chini 10টা bisini 30টা group na tini football team boni jersey te football bangjnai amai keno 15 জন chini te 10টা bisiwo cricket ni full set bangjnai yagulo chini jaga chini je kirtan set te chini band party ni set bangjnai ani bagai chungtini umoro saklai nayo balai ke khatongo chini sani bising tei je forest department chini boroni bangi tam khai tam chungtini semano chini param chini siklarano drugs ni hitai chalina hikai borno khumurung ni bising matro ni nai ani bangi no tini borno football cricket yagulo chungtini sani bising tikeno je forest department bising tino chini je amsayo football ni te cricket ni tournament mo songjajan nai ani bangi chini siklarano tini je football ni te cricket ni je khelani item roklam thamai yagulo noni thinango noni physical activeness non physical fitness te khelani bising tei noni future samna ni se pomana ni nei angkha kayo amono koinai chini amsayo chungjot to thancha khai ma tongnai chini siklarno buskani salote kra khai je chamung haimen hede keple na gai chini siklarno hai thumung bising tei jungbaron khabuja lina ngai te chini jot bisini chairman chini jot bisini leaders ro jot chung thancha tongo amni bising tei buskani salo chini siklarno boni je football tournament no chung jot pal baksa khai brono logiri wai je football tournament no borok kaham kai thungoi te chini siklarno param chini borono khabuja ranani o se boni bising tei chung ngai manai tini osum sanai mono belagan hambai chini jot forest department authority rono boroni bising tei chini sani initiative bising tei je chini param chaya forest department bising tei chini jot tipra hasteni grangai je forest department ni bibhinno boroni livelihood ni ei forest department na awareness kai je program khai tongni abo belai kai nungjagai tongo amni bangai buskani salo chungdebo poilo khayo chini sani bising tei te bam chaya chini hastewo tebo forest department bising tei chini halo kurungai param chai bai te department government development samurogo tebo successful ngani nei belai kai na hambai